Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Eh, mé kosa ou fé la an ivèr konmsa, ou vien shof dofé ? Oté, fé fré la ? Fé fré ? Ah la, i oi anou la an ivèr, in ? Ouais, ouais. Ah oui. Ouais, ouais. In ? É ou la an ivèr, apré ou lé pa pli kouvèr ke sa ? Bin, talèr. Talèr, alor ? Mé moin, kan lo tan lé in ti pé fré, konm, ah, i gingn siporté. In, ah bon, parske la, finoir fine rantré la ? Ah, i komans rantré. I komans rantré ? Ouais. In, é aswar, kosa nou néna konmsa, donk ? Bin, aswar, néna mésyé, madam Dorval, ouais, Philippe Dorval, avèk Odette. In, son madam. Voilà, son madam. Donk, banna i vien fé kui in kari la pat koshon brinzèl. Mi kroi ke sé in kari, la di amoin. Ah bon ? In kari la pat koshon brinzèl. Oui. Ah bon ? In, in. Épi, èl i sa fé osi in rougay la mori avèk, non, in rougay mang avèk la mori dedan. La mori frit. Voilà. Voilà. Ouais, na moun, voilà. Nou va oir koman èl i fé, parske na plizièr fason osi fé sa. La, alor, in ti pé bonèr, bin, sa ariv isi, koi, 15, 20 minit a pé pré. A pé pré. La, an rout, tout la, in. Mé li sra pa tousèl osi aswar, parske na dot moun. Non. Oui, li sra pa tousèl. Alor, mésyé Dorval la invit Ignace, le chanteur. Ignace, chanteur Caribe Chic. Sa mèm, ali mèm mèm. Donk, Ignace va vnir avèk son madam. Sa i fé pa lasasin, sa la ? Sa mèm, ali mèm, ali mèm. Donk, bin, nana lontan, i paré, la pankor vi azot. É donk, se soir, sera l'occasion de regrouper un petit peu Philippe Dorval, un très grand musicien à La Réunion depuis des années, des années dans orchestre bal, tout ça. Et puis après, Ignace. Ignace. Hein ? Donk, pétèt va shant anou in ti pé se soir, mèt anou in ti pé la shansonèt. Nou lès pa zot alé si zot pa shant in morso pou nou. Bin, inposib, hein ? Lès pa zot alé, trap baf, mi lès aou le tan, nou trap baf, tout nou mèt déor pou se soir. Lé bon, nou va eskiz, nou va di mésyé Daniel, nou va di mésyé Bobèch, eskiz anou, nou fé in ti pé dézord se soir. Mé, ah, mé nou lé dan la foré, de tout fason, i zèn pa tro azot. Donk, ouais. Kwak Daniel i dor isi. Bon, nou fé pa sa toultan, mé in foi tan konmsa la, nou pé bransh in ti baf épi di mésyé Ignace, avèk, an plis, mésyé Dorval la. Ou la di konmsa, timid, timid la, mé li èm mèt son lanbians, li. Bin, nou vien in ti pé isi, zoué in ti pé avèk nou, soulié talon o, lé shadoz. Ah oui, li zoué bien. Avèk son gitar, li zoué gitar, li zoué lo do, tout. Ah, li zoué bien, li zoué bien. Kan li trap gitar la, ou rokoné pi lo mésyé. Ah oui. Eh bin, li sra pa tousèl osi, banna, parske se soir, na prèsk in vintèn de pèrsone. Oui, bin, ou koné, ou la di, bin, la di mésyé, koman ? Mésyé Zil. Mésyé Zil, vien. Épi la di osi, di Toto Philippe. Toto Philippe. Oui, parske sé dé jan ke zot i èm bien. Voilà. Épi Toto Philippe, bin, parske Toto Philippe, li èm bien manz la pat koshon, li. Ouais, ouais. É ou la prépar in ti pé dolo sitroné pou Toto Philippe. Bin, néna. Li èm bien son ti dolo sitroné, li, hein, fine préparé, néna. Fine préparé, alor. Ah oui, néna. Mé bon, mésyé Zil sra pa tousèl osi parske nora Yohann avèk li, nora dot pèrsone avèk li. Bref, nora in paké de moun aswar. Mé nou di, banna, eskiz anou touzour, parske kan néna bonpé de moun konmsa, lémision de kuizine in ti pé brouyon. Mé bon, apré, sé konm la fèt la kaz, hein. Oui. Kan ou invit de moun out kaz, na touzour in ti pé dézord. Voilà. La, konm sé le soir, bon, nou lé plito le week-end, donk, poukoi pa ? Fé pa sa toultan. Ok, alor. Ok, bin, nou atann banna arivé, amoin. Amoin, ma fine alim dofé. Ah, amoin, ma fine prépar la tab. Ouais, la tab fine préparé ? Regard, ma fine mèt tout son zépis la. Hein. Ah ouais. Néna lo pat koshon. É sa pa fé rienk in ti pat koshon konmsa pou 20 pèrsone. Non, sa sé pou prézanté. Lo pat koshon, lé fré, i sègn ankor. Ah ouais, ouais, ouais. É nou di mèrsi bien la sharkitri V a Cambuston. De Cambuston, voilà. Voilà, parske talèr nou la pas rékipèr sa shé banna. Banna la bien koup lo morso. Tout lé déza koupé dan la marmit laba. Oui. Donk la, rienk sé in ti trik pou prézantasion konmsa la. É apré, na obèrzine oubien brinzèl, sé selon. Voilà. Hein ? Épi apré, na tout lé zépis. Épi, ma mèt, ou fine alé rod zinzanm dan la kour, tout, alor. Ma fine alé. Hein, ou pa atann ke fénoir i rant, ou parti in ti pé pli bonèr. Ah, ma parti avan, mé apré, koman i sa kas, arash zinzanm la dan fénoir laba. Hein. Bon. Mon ti plato lé pré, mi atann azot. Lé bon, alor. Lé bon. Ok, alor. Bon, mé kosa nou fé ? Nou asiz, nou atann ? Bon, bin la fine anvoy amoin prépar la mizik partou, la mizik lé fini. I fodré kan mèm mi di bonjour tout bann demoun i rogard anou, in. Kom di Bernard, bonjour La Réunion, bonjour l'océan Indien. Bernard i di sa, non ? Bin. In, Bernard i fé sa toultan kan li vien fé la kuizine konmsa la, in. Li koz in pé avan, apré kan li fine kozé, la li di konmsa, bonjour La Réunion, bonjour l'océan Indien. Épi li la fé in ti pé kom Bernard osi. Bernard lé pa la aswar, in, mé na plizièr pèrsone lé la se soir. É donk, kom nou resoi dé zartis se soir dan sèt émision de kuizine, dan sèt émision Plézir Kréol, é bin, ma la bransh in ti pé le matérièl isi, parske si o ka Ignace i vien, mé li vien parske li lé déza sur la rout laba. É kan li trap son mikro, ke li fé konmsa avèk son mikro, la, i fo in mikro, i sonn in ti pé. Donk, ma la branshé pou li, tout lé OK la. Donk, nou atann azot solman. Épi apré, bin, nou profit lokazion pou dir ke dopi mintnan, nou lé sur la shèn niméro 6 de Zeop, in. Lé pèrsone na labonnman de Zeop, na la box de Zeop, fo alé sur la shèn niméro 6. É la, zot va voir tout la zourné de la mizik, de la kuizine, dé big up, anfin, brèf, bokou, bokou, bokou de shoz. Tout sak zot i èm sur Kanal Austral é sur Piment TV, in. Bon, la, né la fine di amoin, lé bransh mon afèr, ma fine bransh mon afèr, mi sa arèt èk sa, mi sa rotrap mon kaméra. É apré, tout la soiré, mi nora rienk mon kaméra, parske amoin, aswar la, pa tro, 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 may pa dovan kaméra, parske la figir lé in pé an kouyon, kouyon, sé dernié tan la, travay tar ziska la nuit, tousa, bin, é bin, nou rotrouv in instan. Sé bon. Alé, a tout de suit. Tout sak ou fé, réglé mèm. Mé sé bien. Si banna i ariv, sa lé pré. Lé pré. Sa lé bon ? Bin voilà, lé bon. Lé réglé, sa ? Sa lé réglé. Lé bon. Alor. Alé, nou atann banna. Bin voilà, tout le moun la fine arivé. Ah la la, banna la arivé. Sa, sé pou la pièce. Eh oui. Odette, Odette Dorval. Oui. Hein, nou koné aou, nou ? Parske nou koné bien mésyé Dorval, Philippe Dorval. Philippe Dorval. Hein ? É zot dan la mizik, zot. Hein ? Oui, oui. Philippe, parl lontan dan la mizik. Ah oui. Hein ? Konbien zané ? Ma di 30 an. I dépas. Non, moin 30 an. I dépas ? Ah oui. Hein ? Rajout 10. 40 an dan la mizik. 40 an an tan ke gitaris, d'orkès é de shantèr osi. Oui. Parske sé dernié tan, nou artrouv aou dan in morso, in klip ki pas osi sur Kanal Austral, i apèl Karay. Oui, hein ? Oui. É avèk dot morso ke pétèt nou nora lokazion aswar de voir. Hein ? Oui. É nou lé la, bin, kosa i ariv aswar, kosa sa fé ? Bin. Parske la di amoin konmsa na 20 pèrsone, é la, moin pa 20, moin la. Ah, bin la, banna la ariv avan pou komans prépar lé pla. Lézot i vien talèr, mi pans. I vien tout de suite, la, sur la rout. Oui, talèr. Hein ? É donk, bin, Odette la di anou, kosa Odette sa fé, la pat koshon. La pat koshon brinzèl. Rogard, pran in zoli ti pat koshon. Ah oui. Hein ? Hein ? Ba, vila ti pat. Ah, lé bien, bon, nou la bien di, hein, sé pa in pat koshon la pou 20 pèrsone, hein. Néna in marmit laba, tout la fine koupé, hein. Parske mésyé V de la charcuterie de Cambuston, Saint-André, la koup tout pou nou. Voilà. Hein ? Mé Odette la di, li sa rokoupé, parske li fé pa gro konmsa. Ouais, donk la, la in ti pé tro gro, donk ou rokoup, hein. Bon, épi pou lé bann sharkitié, i koup touzour in ti pé pli gro. Oui, kan ou ashèt poulé, lé parèy, i koup, dékoup, dékoup, é apré, i fo rokoupé. Épi, vo myé koup in pé pli gro, parske si i koup pli pti, la gingn pi rokoup pli gro. Par kont, i koup pli gro, i koup pli pti. Ba oui. Lé pa intélijan, sa ? Ba oui. Ouais, ouais, na rienk amoin sa fé konmsa. Rienk aou mèm. Lé vré, bin. Apré, ou sa fé mang avèk la mori. Hein ? Oui. Donk la, nou néna mang la ke ou la déza bati. Ou la mixé le mang la, hein ? Oui. Ah, la pi le tan bat mang. Koman la bat piman, hein ? Na mixèr, bin. Na mixèr, hein ? Oui. É la mori laba, nou la mèt déza si le fé déza, hein, la mori déza si le fé, donk sé in mang a la mori. Voilà. Oubien la mori, oubien rougay mang mori ou mori. Rougay mang mori. Rougay mang mori, konm mori, mang plito, non ? Mori, mang, ninport. De tout fason, lé avèk. Lé dé lé avèk. Lé dé avèk. Lé dé avèk, lé dé avèk, de tout fason. Ok. É talèr, li la di amoin konmsa, out pat koshon la, hein. Li koné pa si sa fé in sivé o brinzèl, oubien non, in masalé, in masalé oubien in kari. Ouais, in kari. Sé in kari, alor, hein. Kari, in masalé. In kari, la pat koshon o brinzèl, hein. Mé ou mèt pa tomat. Non, mi mèt pa tomat. Bin, sé pou sa ke pa tomat. É ou fé pa bouyi non pli pat koshon. Non, mé fé revnir bien lo pat koshon, é apré, mi mèt in ti pé dolo dedan ofiramézir. Bon, érèzman, moin la pa mèt touzour lo pat koshon si fé, ou koné. Mé lété pa grav. Amoin, mi oi si tab la. Amoin, mi sa trapé, mi mèt dolo, mi sa fé bouyi in pé. Moin, érèzman, pa mèt. Donk, ou fé pa konmsa. I fé pa bouyi la pat koshon, fine di aou, i fé revenir. Oui, i fé revenir, bin. É la, kosa néna andan la, hein, avan, hein, mi oi na sitron, bin, nou sa pa itiliz sitron, nou, la. Sitron la, la di sa, sé pou Toto Philippe, sa. Toto Philippe, li vien talèr, hein, parske li boir rienk dolo sitroné. Dolo sitroné. Voilà. Voilà. Donk, nou na troi sitron pou Toto Philippe. Mé, hein, i paré ke mésyé Dorval pétèt i koné sa. Philippe, hein, sitron, i fé mégri sa, non ? Oui. I prétan. Bin, i prétan. Ou boir rienk dolo sitron, é li mégri pa, hein ? Bin, hein ? Talèr nou va oir ali. Nou va oir talèr. Bon, nou va mèt son ti sitron de koté pou son dolo sitroné. Voilà, sa sé pou li. É apré, ou na lay, zinzanm, zoignon. Sa sé lé zépis pou fé out kari la pat koshon. Oui. Brinzèl. Voilà. Hein ? Mé pa lé zoignon vèr avèk lé zoignon. Non, sa pou moin, sa pou moin. Voilà. Voilà, ma oubli di ke mi sa fé in ti rougay la mori vit fé. Ti rougay la mori, parske o ka ou na kèlkin i manz pa pork se soir, hein. Moin, mi manz pa tro pork parske i paré ke kan ou gout la, i fo pa tro manzé. Fo pa abizé, konm tout zafèr. Mé aswar, mi fé in ti èksépsion. Bin oui. Mé toultan, mi fé lèksépsion, moin. É toultan, la gout i donn amoin paké mèm apré, hein. Lèksépsion, solman li manz bien. Voilà. Kan lé bon, li manz. Kan lé bon, lé bon. Hein, kisa la di sa ? Kan lé bon, lé bon. Jean Roland, Miguel. Miguel. Eh, ou la, ou aprosh kèlkin, sa rant dan out né. Non, na in ta ti moush aswar. Bon, dakor. Parske amoin, i paré, fé atansion konm la avèk moin, parske kaméra mi rant dan le né. Bin, donk, fo bien nétoiy le né kan i ariv isi. Bon, bin, lé bon, la. Nou lé pré. Nou komans, alor, avan demoun i ariv. É pétèt Philippe lavé in afèr pou di, non ? Non, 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 an parlan de gout. Hein. Lavé pa di sé zinzanm. Zinzanm lé pa bon pou la gout, la di. Loulou di, sé zinzanm. Zinzanm, fo pa i manz, le rès, fo manzé. Bin. Mé oua, kan Loulou di in afèr la, i fo pran avèk in ti kuiyèr. Pa in gro kuiyèr, hein, in ti kuiyèr mèm. Parske, hein, mé Loulou osi na la gout, li. Hein ? Pétèt li koné. Bin oui, li koné. Pétèt li koné. Pétèt sèrtin pèrsone. Ouais, pétèt sèrtin pèrsone. Sèrtin pèrsone, bin ouais, lé favorab é dot moin. Bin voilà. Bin, nou sava, ouais. Oui. Nou komans. Hein, la, nou komans. Parske la, dan in promié tan, sa komans koup in pé pat koshon, parske sé in ti pé tro gro, hein. Oui, mé rekoup, bin, sèt-la osi, fo koupé. Oui, sèt-la osi, hein. Li lé déza prékoupé, hein. Voilà. Épi apré, ou fé revenir lé pat. Ouais. É la, apré, antretan, kan lé pat, le tan de fé revenir sur le feu, ou prépar lé zépis. Ouais. Ok. Bin, lé bon, alor. Nou sava ? Lé bon, nou komans. Ok. Ou sa koi ? La mori. Ah, ou sa vid la mori ? Ah, ou fé bouyi la mori, la, la, hein. Voilà, mé donk la, sé tranpé dan dolo froi. Dan dolo froi. Hein, sa, sé la mori pou fé le mori mang. Mori mang, é an mèm tan, mi rékipèr in ti pé, mi fé in ti rougay la mori. É la, ti rougay la mori, sé ou ki fé ? Oui, mé la, i fé pa parti de la pièce. I port pa la pièce. Hein, voilà, lé bon, nou konpran. Tout le moun i fé rougay la mori mintnan. Osi, ou di. Bin oui. In pé tomat, zoignon, in ti bout, in ti pé, moin, mi mèt in ti pé lay avèk in bout zinzanm. Ouais. Épi voilà, ou tourn ali dan marmit, out mori bien frit. In tomat osi, dé troi tomat bien rouz, hein. Oui. Voilà. Mé nou va oir talèr. Non, non. Non, non. Non, non, sèt-la, non, pa. Mont sa, Madame Dorval, aujourd'hui, c'est l'émission Madame Dorval. Ah, dakor. Donk, kan nou va mèt out rougay la mori sur la tab talèr, nou va di sa, out rougay la mori la fé, mé la pa bezoin mont demoun koman ou fé out rougay la mori. Bin non. Parske ou na sekré, ou, koméla ? Ma poin sekré, moin, mé tout demoun i koné déza. Épi zordi, sé pa la kuizine de Niela. Lé bon, la. Sé la kuizine de Madame Dorval. Bin, lé bon, la. Voilà. Bon, mé nou va sort alor, parske banna lé pré, la. Lé bon. Lé bon, alé. Bon, la, ou rekoup la viann, hein. Oui. É i voi lé fré, hein, parske la, lé sin, déza, sa, sé in koshon la tiré dèrnièrman, sa, hein. Ouais. Sa, tomat pou out ti rougay la mori ki port pa la pièce. Voilà. Lé bon, alor. Ok, alor. Sa, sé lobèrzine, alor, hein ? Oui, brinzèl. Brinzèl, lobèrzine. Ah, mi di brinzèl, moin. Té, mi vé fé in ti pé le fransé, i gingn pa osi, hein ? Ah, bin la, la kuizine kréol, sé brinzèl, i di. Brinzèl, alor, hein ? Ah oui. Mé bon, alor, mé néna in pé d'moun osi i di sa soulié vèrni. Oui, légim vèrni, légim vèrni. Hein, parske lontan, té mèt soulié vèrni konmsa, hein ? Ouais. Soulié koulèr obèrzine, la, hein ? Konm la, i mèt pi sa. Néna d'moun i mèt ankor, hein ? I mèt ankor soulié konmsa, hein ? Philippe, aou shant soulié talon o, hein ? Tout demoun i vien vir aou. Pétèt aswar ou shant in ti kou, moin. Ouais. Ma gingn fé la bas dèrièr. Ah oui. Sé sak Philippe té antrin di talèr la. Ouais. Ouais. Ou la vi bann brinzèl la, koman li lé, ah, lé zoli, hein. Lé gran, ah, hein, oui. On diré in gro piman, hein. Ben. On diré in gran piman. É la, ou mèt avèk la po tout la, alor, hein, i plish pa sa, brinzèl, de tout fason. Non, brinzèl i plish pa sa. Mé le méyèr, sé la po mèm, non ? Dan le gou, ouais. Ben, pou le gou. Sa lav le viann la, hein ? Ouais. Parske ou lav touzour viann, ou ? Oui, sirtou. Konmsa, la viann pork, hein ? Alor, pas in ti kou dan dolo konmsa. Oui, zis, oui. É apré, ou zèt dolo. Ouais, zis pou nétoiyé. Hein ? É apré, sa fé rovnir ali, hein. Sa mèt ali si le fé, si marmit, hein. Si marmit, sa mèt ali si le fé. Dan marmit, si le fé. Dan marmit, si le fé. Ouais. Ben voilà. Voilà. Ou shof in pé le marmit dabor. Ah oui. É apré, le pat koshon dan marmit poi. Ou koné léksprésyon pat koshon dan marmit poi ? Oubien sé zorèy koshon dan marmit poi ? Zorèy koshon dan marmit poi. Zorèy koshon dan marmit poi, hein ? Moin la antann di pat koshon dan marmit poi. Mé i pouré èt osi in pat koshon dan marmit poi, hein ? Ouais. Hein, gèt aou la, mi koz, mi koz, mi koz, ou fé pa in kont avèk moin la. Donk, aou, sé in vré pat koshon dan marmit poi, ou la, ou fé out travay, ou gard pa moin ditou. La pat koshon dan marmit poi. Néna in shanson sa ? Hein, kisa i shant sa ? Oui, mi koné pi kisa i shant sa. Na domann Ignace talèr kan li va arivé. Ah. Hein, ali i koné li. Hein ? La, out marmit lé sho, ou razout tout luil. Mèt pa bonpé luil, ou ? Non, ah non. Hein, néna bonpé demoun la fine arivé la. Hein ? Ba, mésyé Zil, koman i lé ? Gard, gard sa kasièt. La, li kasièt dèrièr ou ? Bon, kasièt dèrièr moin, mon foto. Mé mésyé la, mésyé la, lé fou sa. Gard sa, sa kasièt dèrièr ou ? Ma pèr sa, moin, koman sa ? Koman i lé, voilà, koman i lé ? La, sa va. Sa va alor ? Hein, nou artrouv ? Ben, nou artrouv. Ben, bienvenue. Hein, alor, zordi, kosa ou fé la ? Ah, moin, moin lé invité, moin. Aspèr kui la ? Moin, aspèr kui. Ou la aspèr kui la ? Lé bon la. Eh, sa, ouais, in kou, Philippe, moin, li té prépar son instriman, la. Ah, eh, mi antann in dézord laba la. Mi atann, moin, parske la, mi oi koman ou mèt si le fé la, hein. Voilà. Inn par inn, dé par dé. Néna bonpé. Néna bonpé, ouais, ouais. Eh, la proshèn foi la, hein, i fodré mié ashté dé tablié an kuir, konm bann moun i travay dan bann shodronri la. Omoin konmsa, kan i rès koté marmit de fé konmsa la, i bril pa la zanm, i shof pa la zanm. Voilà. Ben alor, la, mori alor. Ben. Sa sé la mori pou mèt dan le, pou émiété, apré pou mèt dan le mang, hein. Dan le mang. Hein, mésyé Zil, ou koné kosa sa fé la zordi la ? Mi koné pa, moin. Ou koné pa le menu ? Non. Ou koné pa le menu ? Ben, té pa afishé a lantré ? Ma pa vi. Ah, ou la pa vi alor. Dakor alor. Eh, tout banna i ariv. Lé nafèr pou fé. Ba ouais, ben. Hein, Yohann ? Hein ? Gard mésyé Zil, hein, Yohann osi lé la, hein ? Ah, touzour. Dé ke ou ariv, ah ouais, kou zoignon. Ah, moin, zoignon, hein ? Mésyé Zil, ah, moin, moin, lé bra dan posh. Ah, moin, moin, bout zinzanm. Bon, sé bout zinzanm. Ah ouais. Sé bon, hein ? Ah, lé bon. Pa bout doulèr. Lé tann sa, lé bon sa. Ah ouais, bon. Hein, mésyé Zil, demoun i ariv la, i gard boi laba, ouais, sa sé bann boi sa, hein, moin, li bali laba, hein. In pé vèr, sa, hein. Ouais, sé vèr, hein, mé lé bon, ben, ousa ou gingn tout sa, ou ? Parske, ah, dopi dé zané, i amenn de boi isi. Ben, la pi, dèrnié sa. Ah, koman dèrnié ? Ah oui, la pi, la. Ah ouais, koman nou zistoir la, kèl dèrnié ? Non, sé dèrnié, sé vré. Dèrnié, la pi, hein. Hein. Ben. Ah bon ? Mé la, non, parske la, non, ma fine koup tout. Ma fine koup, non, ma fine koup tout koté lé pla la. Ouais. Ben, mon kamion. Hein, hein ? Mé i ariv pi. Hein, hein ? I ariv pi, moin i tir, sé. Ouais, ouais. Ouais. Hein, hein ? La, i fo rod in pick-up. Fo rod in pick-up ? Ouais. Hein. La, ali, pou lé pik de boi ? Non, non. Dan la foré ? In 4x4. Ah, dakor, ok. Alor, bon. In 4x4, in ti kaz dèrièr, in ti pick-up, non, non. Ouais, ouais, in pick-up. La, li mont. La, li mont parske in ti kamion i ariv pa. I frot, i frot. Eh, mé koup anba, pou m'anvoy in kamion pou ou. La pi, kamion i pas pa. In Dyna. Ay, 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 Dyna. Mé m'anvoy mon loto alor. Sé in 4x4 sa, mon loto la. Porsche. É Porsche, sa oui. Sa par kont. Ah oui. Ah, ben ouais. La, mi mèt de boi. La, mi mèt de boi. Eh, ou la vi sa, li vé mèt de boi dan mon Porsche. Ah, soudan. Hein ? Ben, hein. Bon, hey. Ou koné le boi i kout shèr, mé a se poin la, la, hein. Bon, koi, moin, pou rod de boi, ben, sé bien. Oubien Sin-Zil, sé la plas laba. Sé la plas laba. Parske, ah, oulala, la, hein. Kab, ouais. Oui. Mé bon, alor, hein, mé tout le moun néna in nafèr pou fé, hein. Mé bon, é mèm Philippe laba, tann tourn la pat koshon. Hein ? Eh, i fo linèt pou tourn la pat koshon. Hein ? I fo linèt pou tourn la pat koshon, parske sinon i voi pa tro. Ben, oui. Eh, lé bon, sa va, hein. Sa nèt, i doi fé la donn bien, hein. Ben. Ah, lé bon. É la, i fé pa kui ali, la, i fé rouzi ali. Rouzi ali. Rouzi ali. Apré la kuison, nou va ni talèr kan nou va mèt lé zépis, koi. Voilà. Hein ? Ouais. Sé bon, hein ? Parske la, nou la di sé Odette ki fé la kuizine, mé zénéralman, zot dé mèm i fé la kuizine ansanm, non ? Oui, donn la min avèk. Zot dé i donn la min ansanm. Ouais. Mé bon, ou fé pa rienk la mizik, koi, hein ? Ah, non. Ou fé la kuizine osi. Ouais. Mé kwak la mizik é la kuizine i va ansanm, sa, non ? Ouais, ouais, ouais. Hein, regard Kanal Austral, Piment TV. Piment TV. Nana la mizik, nana la kuizine. Ben oui. Lé dé i va avèk. Eh, kisa i ariv la ? Mésyé Ignace avèk son madam, avèk lo moun la arivé. Ah bon, sa va alé in ti pé loin. Koman i lé, mésyé Ignace ? Sa va, sa va bien. Ou la trouv shomin ? Ouais, ouais, la trouv shomin, pa évidan. Mé pa évidan. Sak i vé dir, i fo tronpé pou konèt apré. Ah, voilà. Ah, voilà. Oui, mé la ou la ni la nuit, la proshèn foi, si ou la zourné, pa parèy, hein. Ouais, ouais, oui. Péizaz i shanj. Lé vré, lé vré. Péizaz i shanj, hein. Lé vré. An tou ka, bienvenu aou, bienvenu madam. Hein, mèrsi. Madam Ignace, bienvenu, hein. É bienvenu aou osi, hein. Eh, ou la fé banna in sirpriz. Oui, Odette, oui. Ou la fé Odette in sirpriz konmsa. Oui. Ou pa di ali té vien. Non. É la, son kèr té risk de sédé, hein. Ou la vi, hein, dé troi zour. Hein, la pa di dé troi moi, mèm pa dé troi moi, non, sé dé troi zour. Dé troi zour, oui. Hein, alor, sé in kopine amoin, oui. In gran kopine, ah, voilà. Son mari osi lé mizisien, té zoué avèk Philippe. Ah, ben, bon, donk, ou lé kontan ? Ah oui, mi atann pa. Ah, ben, bon, alor. Mé la, i fé la mizik talèr, mésyé Ignace. Ouais, talèr, oui. Hein, lé bon. Georges la pa fé lo kèr. Ouais, Philippe, sa sé kèlkin, ouais, zamé mi oublié. Hein. Mi rakont pa dé blag. Hein. Kan moin lété marmay, moin lavé 15 an é dmi. Lo promié lorkès, lo promié lorkès ke moin la zoué dedan, sété dan fon la rivièr. Ouais. Hein. É li té zoué déza avèk lé Kopin 2000. Ah bon ? Voilà. Donk, lavé lé Kopin 2000 é lé Brigands 2000 ki égzis, té égzis déza. Hein, hein. É anou, sété lo rock group, lo troizièm. Lo rock group. Oui, non, lo rock group. Ouais, ouais. Lé pa folk group, hein. Ah bon ? Rock group. Dakor. Donk, sété lo troizièm lorkès. É li té zoué déza, alé, lansien. Hein, hein. É moin, mi té jenn. Donk, li avé moin démaré, é li avé moin komansé shant séga, séga morisien, pou fé dans de... Ah, bon, alor. Eh ben, talèr, ou fé in ti séga avèk li. Ma fé in ti séga morisien, fé plézir. Parske li prépar son bann zinstriman, tout, li, alor. Plézir, hein ? Fé plézir aou. Ah, bien, bien sir, lo plézir. Fé plézir ali. Lé partazé. É fé plézir anou. Voilà. Voilà. Lé bon, alor, ok, hein. Tout à fait. Konmsa, la, la kantité de moun. I fé fré isi. Poukoi, ousa ou abit ou donk ? Dan lé ba ? Abit dan lé ba, alor, hein ? On diré ou néna in marlé dan out kou. Non. Akoz ou mèt in marlé dan out kou ? Sé in doudou, sa. Ah, sé pa in marlé, alor ? Non. Ah, lé bon, alor. Eh, koman i lé ? Lé bien ? Sa va, banna, moin. Eh, sé koi se touf ou néna la, la ? Sé in touf, sa ? Bienvenue. Mé la, sa va alé ? Bonsoir, madame. Ou lé bien ? Mademoiselle. Mademoiselle. Ah ouais, poukoi ariv madame ankor ? Non, pa ankor. Ankor toujour ? Toujour mademoiselle. Ok, bon mésaz sur Messenger, sa i marsh pa, la ? Ah, i mantèr sa. Mantèr sa ? Ouais. Lé bon, alor, ok. Eh, koman i lé, toi ? Coucou. Alé. Mé sa tonton, sa. Tonton, koman sa va ? Ouais, ben, sa va. Ben, zot la ariv in ti pé su léta, mé lé pa grav, parske la di poison i bat su léta. Ben oui. Hein ? Lé normal. Gro poison i tap su léta. Lé bon, alor. Mé koman i lé, toi ? Ah, mé bon, sa va, banna, sa, moin, sa, li mèg, sa, koné banna. Koman ou di sa ? Li mèg, li mèg. Ah, ou li mèg ? Ah, moin, li mèg. Ou apèl li mèg ? Li mèg. Ah bon ? Ben, i koné li mèg, a di, banna pran mon non, li mèg. Lé bon, alor. Ok, na pa non, alor. Ouais, pran mon non. Lé bon, alor. Surnom, konm i di. Surnom, li mèg. Surnom, voilà. Surnom, alor. Hein ? Non, ben, sé koni, an gro. Lé bon. S. Ah, ok. Sé koi, dé... Alé, nou artrouv alor, tout de suite. Eh, gard, eh, gard, voilà, voilà. Bon, la, hein. Sé lay avèk zinzanm. Lay avèk zinzanm, oui. Hein ? É dakor, é na rienk sa mèm dan lo... Oui, la, na rienk sa mèm la. Apré, nou va mèt de sèl avèk poiv, nana an grin oubien poiv fin ? Na lé dé. Na lé dé. Ben, lé pa grav. Poiv an grin, lé méyèr. Ben, mé sa, ouais, mé sé kou madam Ignace, madam Ignace. Ah, osi fé kui manzé, non ? Oui, bien sir. Hein ? Kèl kari ou fé zénéralman ? Fé pa kari bishik toultan. Ah, ben, sa rarman. Rarman. Parske out mari i shant kari bishik tou lé zour. Sa sé rarman, sinon lé, koman, konzélé. Hein, parske néna osi konzélé koméla. Hein, mé sinon, zénéralman, out pla préféré kan ou fé kui, sé koi ? Ah, mon pla préféré. Ah ben, moin, sé in bon rougay mori. In bon rougay la mori ? Ah oui. Ou sa kontan, toi, alor ? Hein ? Ou sa kontan ? Ah ben oui. Parske la, ou fé in rougay la mori par dèrièr laba. Oui, parske la di, bann demoun i manz pa pork. Konm par azar. Ouais, parske amoin, konmsa, mi èm pa tro la pat koshon, hein. Konm na la gout. Donk, nou na in ti rougay la mori par dèrièr. Mé moin osi, moin na la gout. Ah, osi na la gout. I paré ke la gout, sété rienk bann mésyé, pa bann madam. Lé pa vré, alor ? Ah ben la, mi koné pa. Hein. Mi koné pa. Non, mé bann madam osi, na in pé la gout. Madam osi, na la gout. Bon, ben, hein, ékout, sa ou fé pou sa gout ou ? Sé pa gran shoz. I fé pa gran shoz, sa médsin, mé apré, i pas. I pas. I pas. Kan fé out rougay la mori, parske madam Ignace la di, hein, li èm, sé son pla préféré. Sé vré ? Oui. Rougay la mori ? Rougay la mori. Ah, bon, ben la, fo mi fé atansion la, si i di amoin sa son pla préféré la, non ? Ouais. Ah bin, mi vien a koté ou, nou gard ansanm. Nou gard ansanm, mi sé fini, ya. Non, ou louk pa, ouais, mi louk pa, moin, hein. Non, non, mi film solman, mi louk pa, hein. Ah, ou louk pa. Lé bon, alor, madam Ignace, ou gard ali, hein. Alicia, ya Bizikilé, in pikan roz pik so tonkin, Gustave, Gustave fé mal élvé. Akoz in ti louké, li manké pèrdi so lizié. Gustave, Gustave fé mal élvé. Akoz in ti louké, li manké pèrdi so lizié. 400 kanon, 300 révolvèr. Gard fanfaron, nou té vinn zoinn la Rimoka. Nou lé dé vinn zoinn ansanm ou noir. Tansion vakabon, tansion vakabon, sé la ki a so fizi. 400 kanon, 300 révolvèr. Gard fanfaron, nou té vinn zoinn la Rimoka. Nou lé dé vinn zoinn ansanm ou noir. Tansion vakabon, tansion vakabon, sé la ki a so fizi. Gèt vélou, vélou, vélou na pa dans séga. Anba, anba, wakak, takak, difé la monté. Takak, takak, wakak, takak, gété koman li marsé. Anba, anba, wakak, takak, difé la monté. Alicia fine mal asizé, Alicia fine mal asizé, Alicia fine mal asizé. In pikan roz pik so tonkin. Alicia ya pé zikilé, Alicia ya pé zikilé, Alicia ya pé zikilé. In pikan roz pik so tonkin. Gustave, Gustave fé mal élvé. Akoz in ti louké, li manké pèrdi so lizié. Gustave, Gustave fé mal élvé. Akoz in ti louké, li manké pèrdi so lizié. Gustave, Gustave fé mal élvé. Akoz in ti louké, li manké pèrdi so lizié. Gustave, Gustave fé mal élvé. Akoz in ti louké, li manké pèrdi so lizié. Gustave. Ou koné morso la ? Non. Ou la zamé antann sa ? Zamé antann. Gayar, se morso ? Oui, fé dansé. Ah oui ? É ou, Julie, ou té koné son ti morso la ? Non, ditou. Ditou. Oté, lé gayar, talèr nou lèv, nou dans in kou. Ah bin oui, in instan mi lèv, voilà. Ok, alor. La vi a dé. La vi a dé. Sa va, tonton, sa va. Alé. Anvoy. Anvoyé. La vi a dé. Souvan la moin asizé, mon mazine mon mizèr. Ki kantité soufèr, mon fine soufèr. Moin ki ti apé pansé pou fèr to lavenir. Dé zour an zour, mon ti apé fèr lé kontrèr. Gras a toi, mon fine résèt tout mon fami. Tousala, sé pou fèr toi plézir. É si dépi avan, mon ti konn to lintansion, mon sir, mon ti fini pran prékosion. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Lé préférab ki ou rès sélibatèr. Konmsa tou lé tan, ou va viv dan la zoi. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Lé préférab ki ou rès sélibatèr. Konmsa tou lé tan, ou va viv dan la zoi. Ma pasé a pié, zot di amoin mal élvé. Si moin té ka pasé a pié, tout dimoun di amoin mal élvé. Mon roul an loto, zot di amoin gro zozo. Moin marsé a pié, zot di amoin mal élvé. Mon kriyé ti manzèl la, mon kriyé ti misié la, mon kriyé ti manzèl la, mon kriyé ti misié la, mon kriyé ti manzèl la. Alor, Odette, la ou sa fé fri tout mori. Oui. Fo mèt lo mori laba. Fo mèt bien la mori. Spectatrice, zot la di amoin pou zordi, se soir, zot lé aspèr kui alor ? Ah oui, aspèr kui. Non, lé aspèr kui. Aspèr kui. Aspèr kui aswar, lot zour. Lot zour, sé zot ki fé kui. Oui. Hein ? Ah, osi aspèr kui aswar ? Ah oui, ce soir, j'aspère kui. Ah. Apré la kui se soir, hein ? Mé solman, sé antrin fé kui, i fé pèr amoin in ti pé. Akoz i fé pèr, ou manz pa sa ? Sa i fé, i tonm fèb, i tonm féblès. Sa pou la viann. Ah, moin, fo la viann. Ou na la viann. La pat koshon, lé bon pou ou, non, la pat koshon brinzèl. Té, sa dé zafèr mi yèm. Ah, lé vré ? Ah oui. Ah, solman, mi yèm plis brinzèl èk boukané. Brinzèl èk boukané, lé bon osi, hein. Mé la pat koshon brinzèl lé pa mové non pli, hein. Mé la pat koshon, mi yèm osi. Sirtou lo jaré. Lo jaré. Pa lo pié i trann konmsa la, la. Pa sèt imaz dan la boush. Voilà, sèt imaz dan la boush konmsa. Ah, non, pa sa, ouais. Pa sa. Ah, moin, sé jaré, anlèr. Ah. Sa la viann. Morso la viann, la. Voilà. Ah, sa mèm, dakor. Mèm. Sarah osi ? Mé konm li ? Ah ouais ? Hein. Si, mi èm bien, moin, la mori. La mori. Mang, non, mang la mori. Mé rougay la mori, non, non, pa sa, ouais. Ah bon ? Non, mantèr. É la pat koshon brinzèl ? Mi èm pa sa. Ou èm pa sa ? Mi la zamé manzé. Non, ma zamé manzé. Ou la zamé manzé ? Non. Oté, lé pa posib. Non, mi koné pa. Mi koné masalé. Ah, mé an kari, non. Non. Bon, ou va gouté se soir, alor ? Ma gouté. Ah, bin, lé bon, alor. Mé la mori, li mantèr, li èm pa la mori. Li èm pa la mori ? Ditou. Ah bon ? Oui, son mari toultan i di, eh, mori, eh, sounou griyé, fé pa kui. Ah. Toultan poulé frit, poulé frit, koshon frit, koshon frit. Ah, li èm la viann, li èm la viann. Li èm la viann. Ah, dakor. Bin, lé bon, alor. Bin, nou osi, tout le moun i èm pa la mori la kaz. Ah bon ? I ranpli pa lo vant ? Non, li èm, moin, mi èm sa èk papa. Ah bon ? Bin la, nou néna in madam ke nou koné bien. I apèl Martine. Oui, i apèl Martine. Bin, la di konmsa, donn le bon bonjour é fé ali in bizou. Bin, nou fé ali in bizou. Hein ? Martine, donn le bonjour de mésyé Jean-Claude. Jean-Claude, kèl mésyé Jean-Claude ? Mé bon. Hein ? Bon, Martine, nou fé in ti koukou. Nou artrouv la proshèn foi. La lé bien frit, la. Ouais, sé bien. Ou lès alé ankor in ti pé, ankor in ti pé, parske apré, li vien mol apré. Ouais, ankor in ti pé. Apré, la, ou mélanz ali avèk la mori. Mi lès ali refroidi. Avèk le mang. Oui, mi lès refroidi avan. Ouais, fo pa i kui le mang. I kui le mang, bin. Dakor. Lès in ti pé refroidi, apré, mèt tout le mang avèk. É souvan, ou fé sa pou bann marmay ? Oui. Ah. Mé la pat koshon brinzèl, sé le kari préféré ma promièr fiy, hein. Ah bon ? Ah oui. Ah, ah. Une foi son anivèrsèr, 1er mé, moin la di kosa li vé manzé, li di amoin li vé la pat koshon brinzèl. Bin. Ou fé sa, mésyé, shak foi ou pans èl, non ? Ah oui. Kan mi ariv laba, mé isi, i fé, hein ? Ah, ah. Bin oui. Bin. La lé bon, mi étinn le fé, la. La lé bon, hein ? Parske apré, banna i di, mé li tro frit apré. Ah oui. Donk la, out pat koshon lé kui, hein ? Ouais. La, ou razout zoignon dedan. Asé sa pou ? Asé. Ou pé pran ankor in pé, si ou vé. Donk la, ou la razout in pé le tin dedan, hein. Ouais, ouais. Zoignon, le tin. Donk, ou mèt pa tomat konm ou la di amoin, hein. Non, apré, mi mèt de sèl avèk safran é poiv. Oui. De sèl, safran, poiv. Oui. Zoignon, le tin. Oui. Voilà. Apré, é apré, brinzèl. Brinzèl. Bin. Sé tou. Oui, sé tou. Dakor. Sa, sé sèl, poiv ke lé krazé ladan, é la, ou razout sa dan le pat koshon, hein ? Bin. Apré, mi razout zinzanm é lay. Ok. Sa sé lay avèk zinzanm, hein ? Oui. Bon, i fé in pé noir dan marmit la, nou voi pa tro tro dedan. La, ou razout le brinzèl avèk, hein ? Oui. É la, ou mèt pi dolo ditou ? Non, non. Mèt pi dolo. Parske ou fé bouyi avan. Hein ? Ou fé bouyi avan. Ma fé bouyi avan, ma fé bien frit ali, ma mèt dolo, fé frit. É apré, mi mèt brinzèl. Ou pé mèt atèr, alor. Ouais, apré, le brinzèl lé kui, lé bon apré. Mori la. Sé mon piman. La, ou mélanz bien out mori avèk le mang, hein. Rougay mang lété déza préparé, oui, déza fé, é ou fé frit bien out mori, ou mèt avèk. La balade des gens heureux. Tu viens de chanter la balade, la balade des gens heureux. Tu viens de chanter la balade, la balade des gens heureux. Georgette i gout. Georgette i gout. Alor, Georgette. Asé piman. Lé bon ? Lé bon. Yoann, ou la gouté ? Lé bon. Lé bon ? Mé moin, mi trouv pa piman, mon boush fine kroké. Mi trouv pa piman. Mon boush fine kroké, mi trouv pa lo gou piman. Ah, dakor. Mé mèt in ti pé zoignon vèr dsi, in ? Ok. Voilà, lo rougay mori lé pré. Rougay mang a la mori. Ouais. Oui. Ce soir, nou fé la kuizine dan la mizik, dan lanbians, la. Ah oui, bin, i fo lanbians, oui. Bin, non, la, kan i trap gitar, i trap la mizik, i arèt pi, sa. Ouais. Ah. É in foi ke gitar lé avèk zot la, i okip pi marmit. I okip pi marmit, i koné pi rien, zot la. Plézir kan mi ariv laba, bras papa, momon. Apré mon frèr, kroi amoin, mi port mon pla favori. Mi pans mon kari, mon rougay mang, mon pla d'ri blan. Momon fé amoin plézir, la sé kan moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon, gard momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman é pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gard pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, la sé kan moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon, gard momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman é pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gard pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. I fo pasians oté pou rès laba lot koté. Tout i mank amoin, solèy, la fami, lanbians mon péi. Sorti lé désidé, mi sa pran lavion. Artrouv la fami, tout mon bann zami, manz mon ti kari. Momon fé amoin plézir, la sé kan moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon, gard momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman. koman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon, fé amoin plézir, gard pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la fini, hey! Momon, fé amoin plézir, la sé koman lé lot koté. Domin mi ariv oté pou pran mon ti kari michik. Momon, moin la mi èksprè dan la sézon michik. Moin la anvoy momon, ta oté momon, prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon michik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon, fé amoin plézir, gard pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la fini, apré ma rakont aou la fini, amèn la papa. Apré ma rakont aou la fini, amèn la papa. Ah, tonton Philippe, sa shant kèl morso la ? In ti morso, Sé Jérôme. Sé Jérôme ? Oui. Hein, le CO déza koni, sété koi, ou ? Sé Jérôme. Ben, Claude, Claude. Ah, li té apèl Claude, alor ? Claude Jérôme, mé apré, ben, apré, li la mèt Sé Jérôme. Ah, ben, sa, ali, sé konmsa. Philippe. Oui. Akoz di Jérôme, la, Jérôme Balaye, hein ? Non, sé alias. Non, ben, Jérôme, lé mor osi, lo paov. Non, mé sé alias. Ah, lé vivan, li. Mon garson, non, mé mi koné, moin la koni, sé Jérôme, mé son morso, ah oui, avèk séga. Avèk séga. Par rapor pou shant an fransé, pou shant an fransé, pou artikilé an fransé, pou bien prononcé, lé pa doné a tout le monde. Ah bon ? Ah, mé séga, sé out zafèr. Séga, mon afèr, ouais. Mé tonton Philippe, li la, li yèm Sé Jérôme. É kom ou na in mikro dan out min, ouais, hein, mi voi lo mikro la, alim ali. Hein ? Ah, mikro, lé pa osi, non, lé bon, lé bon, mi antann ali la, mi antann ali marsh la. Lé bon, li marsh, lé bon. Alé, mi lès aou alor. La belle Cendrillon, dans un carrosse d'or, un soir s'était enfuie alors qu'il faisait froid dehors. Pour un petit soulier que j'avais ramassé, j'avais imaginé que notre amour pouvait durer. Mais moi, je ne suis qu'un enfant perdu, pleurant l'amour que je n'ai pas connu. La belle Cendrillon. Lé bon, lé bon, lé bon. Lé ému, ouais, hein ? Ouais. Ah, mé sé Cendrillon ki lé mié. Non, parske... Ah, ou komans, alor. Ah, koman ? Lé bon ? Mé nou rovien in instan, alor. Lé bon ? Ouais. Lé bon, ok. Eh, mé té pou dans ki mi di amèn. Mont in kou la, ou fé ? Ti mizik la. Sé pa sa. Devan, devan, devan. Shanson Kim Jamel, ti mizik la. Ah, dakor. Ou lé fan de Kim Jamel, ou ? Oui. Ou yèm bien Kim Jamel ? Oui. Ou yèm bann Antiyé ? Non, so... Kim Jamel, sé kréol, sa. Oui, sé kréol. Non, mé ankor, sé so bann, la fé pou marmay la. Hein. Eh, mé sa va in ti kou d'sèr, moin. Oui, alé, ouais. Julie. Oui, alé, ouais, alé. Julie. Julie. Oui, alé, ouais, alé, mé bon. Sa i di, ouais, vien pa parske son figir lé an grèn. Non, èl i di mon figir lé gro. Son figir lé gro konmsa, mé lès anou atann in kou la. Alé. Sé Julie. Ou la vi shoval ? Moin, ma vi shoval. Ben, ou la vi shoval osi. Mé akoz ou briy konmsa ? Sé la limièr. Ah, dakor, dakor, la limièr. Hein, tout bann zanons, sa fé... Atann, ti koi ? Ouais. Toultan mi di, oh, la fo, mi di, oh, zoom loin. Non, parske kan i vien isi, i fo nétoiy lo né, parske sinon i rant dan lo né. Voilà, voilà. Paris ladan. Ah, lé bon. Alor ? Oui ? Les amours ? Les amours, comme d'habitude, hein. Sa va, sa vien ? Oui, sa va, i vien pa. Sa va, i vien pa ? Ah bon ? Plézant, non, moin pa lo tan pou sa. Pa lo tan pou sa. Gard sa, gard sa. Non, li la fé la grimas, li la moitié, ah, pa bon. Sa i fé la grimas, non ? Ben, la, li kour. La, zordi, oui, nou sa manz in ti kari la pat. Ou shanz de konvèrsasion, la. Akoz ? Oui, la, ou shanz de konvèrsasion. Non, mé ma fin. Non, mé nou tann parl d'ot shoz, la. Mé sé koi ? Ou la fin. Ben, sa lé pli intérésan ke... Manzé, ou yèm bien, ou sa ? Ah, sa, mi ador. Ou ador manzé. Ah oui. La viann sirtou. Oté, oui, oui. Ah, mé bèt, sa i vien pasé. Mi yèm koshon. Mi yèm koshon. Roti koshon. Roti koshon. Avèk zashar, avèk la fars. Mé sa, sé manzé, sé machin sa, mariaz, dan lo mariaz, ou antann sa. Lontan. Konbien la fé pi sa, konbien la pran traiteur ? Traiteur. Oui, MG traiteur. MG traiteur. Voilà. Donk, ou yèm roti koshon ? Oui, roti koshon, mi yèm. É kari la pat koshon avèk brinzèl dedan ? Ma zamé manzé, promié foi mi sa manzé zordi. Mi va dir talèr si ma émé ou pa. Mé bon, mé talèr mi rovien koté ou alor. Parske mon momon amoin i fé masalé la pat koshon dan poi. Mé solman la, ma di, mi yèm pa sak i marsh atèr konmsa. konmsa la. Kosa i marsh atèr ? Sa, lo pié i marsh, fé konmsa la, toko, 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 atèr la. Mé si sé lo pié por ki forséman i marsh atèr. Non, bin, moin, mi èm la viann, mi èm pa lo zo èk la po, moin, mi préfèr lo jaré la. Sa. Ah, ou préfèr sa anlèr la. Voilà. Dakor. Lo jaré. Lo zong la, li lé pa sa. Lo zong, li èm pa tro. Sé koi sa ? Hein ? Non. Li èm pa lo zong. Ali. Papa i èm sa. Ah, moin, ah, mi préfèr sa. Ali i èm sa. Ali i èm sa. É sé pou sa, kan momon i di anou ashté la, moin, mi di, mi ashté dé pat pou ou, sink jaré pou moin. Ah, dakor. Mé zordi, na jaré la, alor, parske na in morso la viann. Oui, non, ma domann, sé de la fé kui la, ma domann si na jaré ladan. Ouais. Apré, di amoin, oui, néna. Lé bon, alor, néna jaré. Oui. Donk, ou la bien manzé aswar ? Mé, ma di aou talèr, si ma bien manzé ou pa. Mé de tout fason, sé la viann, ou i èm la viann, ou non ? Oui. Oui. Mé si, oui, mé mi èm la viann. Oui. Mé si na tro la po, mi èm pa. Ah, dakor. Mi èm pa la po, mi èm pa lo gra. Ah, lé bon, alor. La po ki dèrièr. La po, papa i manz. Lé bon, alor. Bin, ou va dir amoin talèr, alor, hein ? Ok. Lé bon, tonton. Oui. Ali, li èm pa, li èm la viann. Oui. Mé aou osi. Li manz in boudabé konm ninport kèl pèrsone. Hein. Ah bon ? Ah ouais, bin, kisa i èm pa la viann ? Bin oui, na moun i èm pa, na in pé bann vézétarien. Ah, oh non, ah non, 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 ni pa sa i parl la viann. Si nou parl vézétarien, vézétarien, mé sa, sa, sé in ot zafèr. Ouais, ouais, in ot zafèr. Hein, hein, dakor, alor. Ni pa sa i manz la viann, la. Sa i manz la viann. Ouais, voilà. Hein. Mé na in pé moun i manz la viann, mé manz avèk modérasion, konm lalkol. Ah, sa, mi kroi pa, moin, sa. Kroi pa ? Lalkol, moin lé dakor, modérasion. Mé la viann, modérasion, mi kroi pa, moin, sa. Ah, moin lé fo. Bon, non, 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 mé sa gard bien koman, ti té. Lara, ou lé fan ? Oui, moin osi, la mizik la. Ou èm sa ? Oui. Ah. Sa va déza in ti kou pou moin. On va faire le Jimi Hendrix. Jimi Hendrix. Voilà. Mé poukoué ? Pou di kékshoz ? Si, sa sé mon papa. Sa sé papa ? Oui. Mé bon. Sé ti rant dézord, èl, moin, mi prézant aou mon papa. Fini, ou kashèt tout fé, hein. Ah, ou boir koka, ou ? Pa boir koka, té, ah. Non, mé dabitid, ou boir dolo. Oui. Dolo. Bin, la fine pèrd sa. Ou boir pi dolo. Non. Dolo sitron. Dolo sitron, non. Non. Pou nétoy lèstoma. Ouais, son lèstoma fine prop. Bin oui, le soir, lèstoma lé prop. La, boir koka. Zordi, boir koka. Ah, non. Ou lé sir néna koka dedan la ? Ah, bin, si mi di aou. Koka i donn vitamine. Sa mèm, moin, sa mi di la vérité. Ouais. Sé la ou de kroi. Ouais. Hein, mé pa toi, di konmsa. Faire croire, c'est un métier, celui qui croit, c'est un couillon. Ah, li boi dedan, sa va shofé. Ah, mésyé Gilles la di mèt pi de boi parske... Ah, de boi koutèr. Sa, de boi. Et voilà le meilleur moment de la journée, ou de la nuit. De la nuit, de la soirée. De la soirée, c'est quand il passe à table. Ah oui, ça c'est le meilleur moment, tout le monde est content. Bon, alors, ben, mi lès aou, hein, mi déranz pa ou plis ke sa. Non, déranz pa. La dernièr foi, lavé parèy, troi kari, ma manz troi foi. La, na parèy, na troi zafèr, mi manz troi foi. Lé bon. Oui. Dakor, alor. Apré, ma di aou si ma èmé ou pa. Lé bon, alor. Alé. Ok, alor. Lé bon. Gran, gran gozié, tonton Herm. Gran, gran gozié, tonton Herm, ma pik dan gozié. Ah, li la réaksyon, réaksyon makini. Kan moin pa di tan pou mon silo, pou moin la tan. Sa, mon sigar pèrsonèl, sa. Ah, fé sigar pèrsonèl. Ah, fé sigar pèrsonèl. Sa, apré, sé marshé, sa. Apré, sé marshé, sa. Non, non. Ben. Kan moin pa di tan pou mon silo, pou moin la tan, dan son domikan, la pik dan gozié. Gran, gran gozié, tonton Herman. Gran, gran gozié, tonton Herman. Gran, gran gozié, tonton Herman, fine avoyé. Gran, gran koudpoin. Gran, gran koudpoin, tonton. Ah, ben, ékout, la, i fo in not dèrièr, di, lo tonton Herman, lo gran gozié. Ouais, mé la poin. La poin, la poin. Sèl-la, ben, mé é osi, sa pran bann not morso. Ah, ben, ékout. Ah, ben. Wouhou ! Alélouya, voilà. Hey, hey ! Ouais. Julien, lé talan, oh ! Hey, hey ! Voilà. Oh, à l'activité dansée, c'est la caresse à chaleur. Moin kapoté si in gro talon. La kou lo marshé la tonbé. koman ou la trouv le kari la pat koshon, Madam Dorval ? Até. Odette. Si zamé i vien domin, mi vien ankor. Ou vien ankor ? Apré domin, mi vien ankor. Lé vré ? Ou amèn ? Ah, non, até, mé le kuison, vien manzé. Le kuison lé bon. Ou amèn pa kuison ? Ben, le kuison lé bon, le kuison lé bon. Le kuison lé bon. Mi vien ankor. Ah oui, la, ben, lé parti, hein. Ah, ou fini ankor, hein ? Pankor fini ? Sa dézièm, sa ? Sa dézièm. La, oui, dézièm, mi vien ankor. Yoann, koman ou trouv ? Ah, bien bon. Mèm ti mori, tout, excellent. Tout i pas. Ah, mé, ah, di mon kamarad, mi vien proshèn foi. Ouais, mé, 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 Tonton, kosa la arivé ? La pat koshon la koz sou tab. Pat koshon la vivan, bien. Tonton, kosa la arivé ? Le zong, le zong, le zong, le zong. Le zong koshon la koz sou tab. Ah, in TV sa la. Eh, fé, Tonton, ben, la tomat, ou pé zété, pa grav. Ah, non. Non. A koté lé sal. Hein ? A koté lé sal. Ben, in pé le shien, le sha, i marsh in pé partou, pa grav. Alé, ben, sé lé pa grav. Moin lé vaksiné pou. Ah, ben, lé bon alor. OK, alor. Eh, pétèt parmi nout, mi éspèr ke nou ankor in marmit laba. Ah, nou demann in ti kou Jean-Claude, nou demann in ti kou Jean-Claude. Jean-Claude, koman i trouv le kari ? Alor, mi trouv lé trè bon. Ouais. Ma mélanz in ti pé tout. Oui. La gout sa bèz amoin domin matin, mé lé pa grav. Ouais. É par kont, la, néna madam ki lé la, la, hein ? Oui. Madam Julie, la. Té, gard son pla. Pa di madam, di mamwazèl. Mamwazèl ? Kisa ki bout zèl ? Mé té. Bon, koupé dan pla. Gard sa, gard sa, gard sa. Alor, Julie, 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 Julie. Ben, poukoi ou kashèt ? Mi kashèt pa, moin, la. Ah. Alor, ou la bien manzé ? Mont in kou d'pla. Sé katrièm. Ah oui. Sa, sé mésyé Jasmin, té la an fas, la donn amoin son... Sé katrièm. Lo zo. Pourtan, li koné mi manz pa tro lo zo. Mé, la, moin, mé bon, mi manz, tu sais. Mé sa rotiré, moin, la, mi ti apré. Non, ben, dan moun, sa, i èm bien lo zo, parske i paré, i trouv lo gou lé plis dan lo zo. I paré, hein ? Mésyé Ignace, koman ou trouv ti kari ? Ah, lo kari lé korèk. Hein ? Ma pankor fini. Oui. Ma pankor fini, mé déza, voilà, ma pankor fini, mé lé korèk. É moin lé kontan ke d'èt invité par zot. Lé korèk, lo kari, sirtou Philippe. Ah, ben, ou pé dir mésyé, madam Dorval, mèrsi. Ah, ben, bien sir, in gran remèrsiman. É na lontan moin la pa vi ali, sé vréman in gran plézir. Ah, ben, lé super, alor. Madam Dorval, koman ou trouv ti kari ? Madam Dorval, non, madam Dorval. Ah, oulala, oulala, ou la fé gro lérèr. Avèk lo madam Dorval, lo madam Ignace, lo madam sisi, madam sisi, mi konpran pi osi, madam, ouais, ouais. Hein, excusez-moi, koman ou trouv kari ? Ah, mésyé, ou trouv lé bon ? Ah, ben, an tou ka, lé trè bon. É mi félisit la kuizinièr, hein. Ah, ben, mèrsi, mèrsi bien. Mé, eh, madam Ignace, sé in ti pé fré osi, hein. Anfin, ou la vi koman lé kouvèr ? Ou la vi ? Hein ? Hein ? Ce soir. Parske sa, té in kou, la. Dan mon mouri, ma mèt safran, pa bon ? Ben. Ba, mouri, mèt safran. Li la mèt safran dedan. Mé, eh, demoun la manzé. Ben, rougay la mori, mèm si ou mèt in ti pé safran, i pé alé, non ? Ah, safran. Ah. Ma la, eh, ma la pa mèt pou lo gou, ma la mèt pou la koulèr. La koulèr. Apré, sèt i èm pa, koné koi ? Di azot, manz bien, bon apéti, é nou artrouv. Mèrsi. Alé, à bientôt. Èske mi pé dir kékshoz avan fini ? Oui. Gard laba dèrièr ou. La, touzour di aou, oui, le goût et les couleurs. Ça ne se discute pas. Voilà. Voilà. Ben, na sak i mèt safran dedan, sak i mèt pa. Voilà, sak i mèt pa. Eh ben, non, ben, donc, voilà. Mé le final, sé sak i trouv dan la boush. Voilà. Voilà. OK, nou artrouv alor. Mèrsi bien. Alé, à bientôt. Bye bye. Alé. Yes. Ba dolo, moin. Bon appétit. Hey, hey, hey. Atann, bien, hein. Ay, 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 koko, ti fé mal amoin. Oté. Hello. Ay, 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 mon koko. Alé, Ignace. Oté, mama. Ignace, koukou. Alé. Ré. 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 Kan moin la ariv dan bal, moin la bien fé dan tout la sal. Oté. Mon kèr la fé boum boum, moin la bien rod avèk tout le moun. Sirtou dé troi mamzèl lété pou fé zot ti dantèl. Moin la avans in ti pa ziska moin la bien tous mon bra. Ay, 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 mon koko, fé mal amoin. Oté. Salé, tonton ti mo, asé roul amoin. Hey. Ay, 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 mon koko, asé pèn amoin. Oté. Wé, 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 mon ti shou, pran pi si moin. Ay, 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 mon koko, roul, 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 roul. Salé, tonton ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon koko, ti fé moin la moin. Sa lé tout ti mo asé ou la moin. Ay, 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 mon koko, asé fé la moin. Wé, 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 mon ti shou, i pran si moin. Ay, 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 mon koko, ti fé moin la moin. Sa lé tout ti mo asé fé la moin. Ay, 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 mon doudou, asé fé la moin. Wé, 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 mon ti shou, i pran si moin. Wé, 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 mon ti shou, i pran si moin. Wé, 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 mon ti shou, i pran si moin. Soin, soin. Voilà. Voilà. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.